Dibata Bapa si mada keliasen dingen pengalemen. Enda me penegu-negun man banta i bas wari Minggu pelimaken persikapen Paskah enda. Kenca itengkap polisi sekalak perbapan, maka nina bagenda, "Metenget kam erdalan, Pa, ya? Anjar-anjar kam erdalan, Pa. Ertima-tima keluargandu i rumah." Reh nina bapa si kena tengkap i dalan enda, nina, "Memang," nina, "e denga kal aku itelepon keluargangku, Pak. Nina lit tamu temue i rumah, maka meter kuban ndai erkereta. Tapi engkai maka la ndai kam ngadi sanga megara ndai lampu i dalan? La kin ndai nenndu lampu merah?" "Ih, adi lampu merahna ndai kuidah nge, Pak. Tapi kam la ndai kuidah i je." "Ih, adi bage sentabi, Pa." Polisi nina ngatakenca bagenda, "Bage gia dah kam. Banci nge ersentabi, tapi tetap nge kam itilang. Perban la ka babandu SIM-ndu." Nina perbapan enda, "Adi bage tuhu payo kal si nitulis i bas buku celoteh jalanen, Pak. Nina si nuratken buku enda, Dibata ngalemi salah kalak si lupa, tapi adi polantas, e ntah labo, nina, labo ia nggit ngalemi kalak si lupa maba SIM." Nande, bapa, turang ras senina kekelengen. Nggeluh i doni enda memang arus iaturken alu mehuli, salu erbahan undang-undang, bage pe hukumen man kalak si la nepetisa. Kempak bangsa Israel ibereken Dibata hukum Musa. Tapi buku hukum enda e me kap guna njaminken gelahna kekelengen e banci pajek, banci inanami, banci idalinken. Adi enggo tuhu-tuhu kalak, hukum enda nge si pentingna kal nina, nggeluh kita guna hukum. Ai lanai bo payo. I bas si bage litna kap Dibata ngelakoken sada si mbaru guna umatNa, gelah ula ia nandangi hukum nggeluh, tetapi nggeluh guna Dibata. E maka nina Dibata, "Ula inget-ingetndu si enggo lewat, si nai-nai. Ula perdiatekenndu kai si enggo lepas nai. Nindulah," nina Dibata, "Aku sangana ngelakoken erbahan nepa si mbaru, si genduari enda kal sangana turah." Turang ras senina kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus. Kerna kerina si nai si enggo lewat, Rasul Paulus ndai erbelas man banta i bas ogen si peduaken, maka nina, "Kemulianku si nai sope denga kutandai Jesus." Enda kai pe la lit gunana. Si nisura-suraken Paulus genduari e me kap gelah min kutandai Ia, bage pe kekekenNa, dingen ersada aku i bas kematenNa. Gelahna banci aku bali ras Ia i bas kematenNa, gelahna aku pe banci ngaloken kekeken idur kalak si mate nari. Guna si e maka nina Paulus ndai, "Kulupaken kai si enggo arah pudingku si enggo lewat, janah kutatap ku kempak kai si lit i lebe-lebengku. Kiam aku guna ngayaki tujun dingen ngaloken hadiah." Hadiahku nina Paulus e me kap pendilon surgawi i bas Dibata nari si lit i bas Kristus Jesus. Enda me si niayaki Paulus, lanai bo si nai-nai, janah enda me pendilon, pendilon kegeluhen man Paulus. Janah kegeluhen enda labo si enggo ndai lewat, si kentisik nari enggo lewat ndai, enda denga kal lang. Lo ka pe si kentisik nari reh, kegeluhen e me kap si bas tupung paksa enda. Maka Dibata pe si nanami sigejapken labo nderbih, labo kari, tapi genduari enda kal. Dibatanta, Dibata genduari. Bapa, nande, turang ras senina. I bas Injil si enggo ibegiken kita ndai, sibegi turi-turin kerna Jesus si sangana ngajar i Rumah Pertoton. Kalak si meteh ahli Taurat bage pe kalak-kalak Farisi deherina Jesus dingen babana teguna ku lebe-lebe Jesus sekalak diberu si dat itengkap erlua-lua, OTT nina, tangkap basah, bage nina istilah si genduari. Ipetedis me diberu enda i lebe-lebe Jesus, janah isungkunna kempak Jesus, "O Jesus, kai nge enda siban man diberu enda? E denga dat kami ia erlua-lua, si lang-lang pendahinna." Selaku ahli Taurat, pasti iangkana tuhu-tuhu kai si man bahanen, kai si nisuratken Musa. Kalak si bagenda rupana si erlua-lua arus ibunuh, tapi ibunuh pe ibenteri, benteri, benteri salu batu asa mate. Tapi perlu enda sitik siangka, tupung penjajahen bangsa Romawi, kalak Jahudi la lit kuasana guna ndalanken pembunuhen enda alu menteri salu batu. Maka Jesus, kepentaren Dibata, la nggit masuk ku bas siding kalak Farisi enda. E maka, guna njabap penungkunen enda, idarami Jesus sada jabap si la enda ngelawan hukum Musa, bage ka pe la ngelawan hukum Romawi. Maka jabap Jesus enda bali-bali nge enda ras jabapna man penungkunen kalak, "O Guru, banci nge enda kita nggalar pajak man Kaisar ntah lahang?" nina i bas Injil Markus 12 ayat 13 seh ku ayat 17. E maka tuhu-tuhu, jabap si nibereken Jesus enda sitik kal pe labo bagi ukur kalak Farisi. Janah la iarapna sitik pe jabap Jesus. Kenca tenang ia, mungkuk ia ku taneh, nulisi, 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 nulisi. Tupung si e kalak Farisi enda ndai gua pe, "Enggo me enda atena bagi mbendut Jesus, katawari nge enda anak enda ngerana," atena. Maka kenca ertima-tima tedis Jesus, "Iapai kam si la erdosa sitik pe, e me kam si pemena muat batu dingen menterken batu kempak diberu enda." Kenca bage nina, mungkuk ka ia mulihi, tulisina ka ku taneh. Tapi Sada kal pe labo lit mbenterken batu. Lawes ia sada-sada. Si metuana leben lawes. Perlawes kalak enda kerina ncidahken maka ise pe sada pe la lit kalak enda si la erdosa dingen si pantas ngadili, menghakimi kalak si deban. Gia pe enggo siidah banci sibaca i bas Lukas 18 ayat 9 seh ku 14, kalak Farisi enda ikatakenna nge ia la erdosa, la bagi si pemungut cukai si sangana ertoto i Rumah Pertoton. E maka, perban labo lit sada pe nari si tading tedis i je guna ngukumi diberu enda, maka isuruh Jesus diberu enda ka pe, "Lawes kam." Enda me ndai belas-belas Jesus. Mbages situhuna ertina penuruhen Jesus enda. "Adi sada pe labo ngukum kam, aku pe la kuhukum kam. Mulihlah kam, janah ulanai kam erdosa i bas paksa enda nari seterusna." Jesus, Anak Dibata, Mesias, reh ku doni enda labo guna ngukumi doni enda, tapi guna ngkelengisa. Enda ipetangkas tuhu-tuhu i bas Injil Johanes 3 ayat 16, nina bagenda, "Perban bage kal belinna keleng ate Dibata nandangi doni enda, maka isuruhNa AnakNa si Tonggal, gelahna min kerina kalak tek man baNa, janah la kernep, tapi ngaloken kegeluhen si rasa lalap." E maka kita enda selaku si ngikutken Jesus, kita pe lalap enda isingetken gelah ula kita menghakimi kalak, ula siadili ise pe. Itepa dingen idilo kita guna ngkelengi. Seakatan si e ituduhken Jesus man kita, maka Dibata enda e me kap Dibata si mada keliasen ate dingen si mada pengalemen. Jesus kap ngenca si la erdosa, enda me hakimta, Ia pe labo ngakimi kita. Tapi itawarkenNa man banta kerina perdosa, e me kap lias ate ras pengalemen dosa. E maka iselamatken salu keliasen ate bage pe ras perkuah ate Jesus, kita pe isuruh, "Ulanai kam erdosa mulai genduari nari, janah nggeluhlah kam i bas kekelengen dame Dibata mulai genduari nari." E maka mari dagena, sibanlah dame alu sialem-alemen salah kita. Pengalemen enda kap tambar melala pinakit si mesera pepalemsa i japa pe. Nggeluh i bas kekelengen dingen nggit ngalemi salah, enda me caranta peturah-turah, pegalang jabunta sekalak-sekalak jadi sumbul pendilon. Pendilon Dibata enda turah i tengah-tengah keluarga si nggit sikeleng-kelengen, si nggit sialem-alemen salah. Pace e bene, kam kerina ipasu-pasu Dibata si la ersibar kuasaNa, Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin.